pátečnímu duelu si Škodovka na svůj led pozvala Liberec. Miro, jak se na ten zápas těšíš? Těším se velmi, mají kvalitné mužstvo, aj keď možno sa im nedarí tak, ako by očakávali asi, ale ja si myslím, že je to kvalitný tým, majú tam väčšinu hráčov aj z minulého roka, takže bude to ťažký zápas určite. Není to ošemetné? Sám říká, že to je silný tým, který je teď na spodku tabulky. Není to ošemetné proti ním hrát, aby nedošlo k podcenění? Môže byť, ale hovorím, všetci vieme, že majú dobrý tým, len sa im nedarí, takže určite to nepodceníme a pôjdeme do toho na 100%. Už si spomínal loňský rok, že se jim tým moc nezměnil. Loni nás vyřadili ve čtvrtfinále. Bude odplata na domácím ledě? Já doufám, že ano. Všetci to pamatáme z toho minulého roka, ale je nová sezóna a do každého zápasu ideme s tým, že chceme vyhrať. Je to jedno, či ten tým nám minulý rok urobil problémy, alebo nie. Takže tešíme sa a urobíme preto všetko. Když si vzpomeneme na to playoff, tak tobě se proti ním dařilo. Platil si za jednoho z nejlepších našich hráčů. Vyhovuje ti Liberec třeba stylem hry? Tak hrajú moderný hokej, ktorý sa mi páči. Hrajú veľmi do útoku, takže bude to útočný hokej a je sa na čo tešiť. Tak na co pozveme fanoušky? Ja si myslím, že na veľa gólov a na dobrý hokej, na výhru. Tak to se těšíme. Hodně štěstí, Miro. Děkujeme.